Nggo menu ite tu'a lite, jari ya gere wali da. Ita ra nggo ri koe anak koe, ase rana. Hoa, hote hok. Jadi olo lelo di'a laku ta ema. Yo. Jadi toe ho'o ye. Begitu nah. Bo beti ema, beda-beda tipis gitu. Ole ita nggo'on ge. Sope sapen bo ge. Salah. Ade ai hitu pie. Ai ya, ema dami bo ge ho'o, bo hote ho'o. Kali toe kole ge tadi. Landing weli ga ya. Dite keta kin di'a. Anak daku. O ite di'a ta ya. Tene kopi dami di'a. Musi. Jadi ya. Gerek ki dite ce. Oh, lakun ge, itu watang satu koe sedak. Landing lelo lite kali ge, di'a atas tu dite ta. Iyo. Ai gitu ga. Am keta ya. Ho, salah ho gitu. Jadi bo duk daken kole nai ho'o ema. Mudah-mudahan ho'o itu. Tapi olo lelo lanak coba. Nenggitu. Lelo koe ngger ce'e ko di tanu. Jadi kali te kole ho'o. Bo nai ho'o ema duk dak-dak. Mudah-mudahan ho'o. Nggitu. Ngaji daku ga ho'o koe yang terakhir to. Iu semai. Kacau ya. Nenggitu. Ai daripada dudak terus nai daku ce. Nia kita tuh cerita sih. Jadi nenggitu, Ema. Iya. Jadi ema tuh ho'o. Nenggitu. Mungkin setelah ho'o itu. Nenggitu. Iyo, wot daku ge ada. Berarti kali nai manga kin ga musi. Artinya ngong de so'o ga, ata guru toto wero. Landing wa anak daku siap-siap. Landing weli anak dai. Anak guru ta bae sal tombotan. Jadi ya, de kayak toto nomor, genap tombo. Iya, iya. Itu polisi ya, iparak. Ya, gitu ge ya. Ya, namang kole ge, telun ge. Yo, baik, Ema. Jadi olo lelo le mai sudut kirin laku, Ema. Nenggitu. Mudah-mudahan tong bagian terakhir, mudah-mudahan hitu dakun. Nenggitu. Jadi nggitu ya, Ema. Jadi ho'o dakun na. Mumang ho'o lite. Nenggitu. Tapa peang itu laun ta, teman. Marilah kita berdoa. Allah yang kekal dan maha kuasa, Engkau memberikan kebebasan kepada manusia untuk menempuh jalan hidupnya sendiri menuju kebahagiaan. Bagi kedua saudara kami ini yang bertunangan, kami mohonkan rahmat dan kurnia-Mu. Berkenanlah memberkati mereka. Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Semoga Kau jadikan tanda dan lambang cinta mereka satu sama lain, dan sudilah memberkati cincin-cincin ini. Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Semoga Tuhan memberkati niat suci yang kini saudara nyatakan dalam tanda. Saya akan mempersilakan Yuven dan Rizka untuk saling menukarkan cincin satu sama lain. Yuven, terimalah dan kenakanlah cincin ini sebagai lambang dan tanda cinta dan kesetiaanmu kepada Rizka, calon istrimu. Nu Rizka, ho'o aku Naram. Rambang de Naram, nggitu kole ema do me eta mai tungga. Terima kasih kamping ite sudah menemani saya sejauh ini. Walaupun banyak tantangan yang kita lewati bersama-sama selama ini, tapi karena kebesaran Tuhan dan kekuatan cinta, kita bisa melewati semuanya. Dan pada malam hari ini, keluarga besar Tungga, Kende, Kute'e, keluarga besar KSP Kopdit Mawar Moe, keluarga besar SMP Negeri 1 Satar Mese hadir pada malam hari ini untuk menyaksikan kebahagiaan cinta kita. Nu Rizka, sebagai bukti dan tanda cinta atau momang daku kamping ite, jadi ho'o kila tanda cinta daku kamping ite. Mari kita berikan tepuk tangan. Priska, terimalah dan kenakanlah cincin ini pada jari manis calon suamimu sebagai lambang tanda cinta dan kesetiaanmu kepadanya. Kakak Yuven. Terima kasih latang sanggen tombo momang dite wie ho'o, olo main, ngajin kali ga, ite cua cama-cama nang dengkir tai. Ho'o kole kila tanda momang daku latang ite. Mari kita berikan tepuk tangan. Moga-moga Allah melimpahkan kurnia-Nya atas saudara-saudari dan memberkati masa pertunangan Yuven dan Priska, agar dengan jiwa raga yang murni mereka menerima sekali kelak anugerah yang besar yang mereka harapkan dari Tuhan untuk hidup bersama bahagia sebagai suami istri. Demi Kristus Tuhan dan pengantar kita. Satu, dua. Ulang sekali lagi, satu, dua. Satu, dua. Semua lihat ke dua yang berbahagia. Leso ho'o ga, leso remong rojok tombo, le jodo dite cua. Lonto loce ilang nai, salang bede dise ende, salang mbate dise ame. Wie ho'o ga, manga rangan ata tu'a dite cua. Le poli anggit dite nai, todang le momang dite cuas, toe salang tuak, salang wae teku tede. Worok eta golo sangged tombo, pateng ba wae sangged tae, toe lae sang le wae, toe bowo. ngaji cama laing kampings ngaji. Kudut rani nai toe cahir. Neka behas neho kena, neka moras dite momang. Nang tedeng le. Wie ho'o ga manga rangad ata tu'a dite cua. Le poli anggit dite nai, todang le momang dite cuas, toe salang tuak, salang wae teku tede. Worok eta golo sangger tombo, pateng wa wae sangger tae, toe laes hang le wae, toe bobok hang le koto. One momang de. Ngaji cama laing kampings ngaji, kudut rani nai toe cahir, neka behas neho kena, neka moras dite momang, nang tedeng le. Worok eta golo sangger tombo, pateng wa wae sangger tae, toe laes hang le wae, toe bobok hang le koto. One momang de. Ngaji cama laing kampings ngaji, kudut rani nair toe cahir, neka behas neho kena, neka moras dite momang.